Naimbag nga oras yu amin gagayem ken kabsat iti karita gundaway ket sabalimanen iti intayo ipaayan iti tulong nga daytoy mga kaibigan ket ipapaipaylaeng iti JCQ ANSAGAY Foundation manipud pa lang mat iti biyang iti JCQ ANSAGAY Digital Media Production nga ipadpadanon kada kayo iti JCQ Online TV manipod iti Barangay 6 sa Nicolas, Ilocos Norte, gagayem ken kabsat. So, uray agar arbis, mga kaibigan, iti lokasyon tayo, iti karayta gundaway ket daytoy ket kalikagom mi, iti umay mangipaay, iti tulong karagiti talagang agkasapulan mga kaibigan tapno ti ket adda dagiti maparagsak tayo nga agkasapulan iti tulong iti karaytoy panang lablaban tay palaeng iti COVID-19 pandemic iti sangalubungan. Gapu iti gagem dagiti mangsuporta ti JCQ ANSAGAY Foundation ket agsasaruno dagiti mensahe amaw-awat ti JCQ ANSAGAY Digital Media Production babaen iti panangidadaulo dagiti executive producers ada Mr. Amante Ansagay ken Mrs. Odette Ansagay manipod iti Reno, Nevada, USA adagitoy ket agkalikagom ama ipaayan ti tulong kang runaan na ket madamapay laeng iti pananglablaban ti COVID-19 pandemic ken limitado pay laeng ti garaw dagiti naduma-duma a kaprobinsyaan iti Ilocos Norte isut gapuna nga dapay laeng dagiti kakabsat nga agrigrigat iti karagitoy a gundaway. Iti maikadwa a recipient ti JCQ ANSAGAY Foundation ket taga Barangay Pulangi iti ili ti Bacara, Ilocos Norte ada itoy ket may sa alula ana stroke itay kalabes gapu iti sagsagabaen na asakit ti puso ken high blood. Gapu iti panang subsubaybay ken panagbuybuya dagiti relatives ni Lola Celestina karagiti contents ti JCQ Online TV ket inpadanon dagiti apuko na nga agkasapulan ti tulong tangamin ket awanen ti pagsapulan ti asawa na gapu talakay metten ken ditoy nga damet sagpaminsan a maitulong dagiti anak da ngem agkurkurang latta iti pagkasapulan da iti inaldaw-aldaw. Tinurong ti JCQ ANSAGAY Foundation iti lugar Dalula Celestina tapnon ti kastaket may paay dagiti tulong nga inpaay ni Mrs. Shirley Ansagay Draquito nga agnana edmetlaeng iti Reno, Nevada, USA akabsat ti maysa karagiti executive producer ti JCQ ANSAGAY Digital Media Production ani Mr. Amante Ansagay. Naipaay ken ni Lula Celestina dagiti naduma-duma a groceries bagas, diapers, ken cash, aday to'y ketdakkel ang nagyamanan ni Lula Celestina, ti asawa, ken ti maysa nga anak na. Kaday ti agundaway gagayem ken kabsat ket makasarsarita tayo ni Lola Celestina Gieb manipod iti Barangay 20 Pulangi iti ili ti Bacara, Ilocos Norte ta isuna iti napili manen gagayem ken kabsat iti JCQ ANSAGAY Foundation nga ipaayan iti tulong tapno ti kastaket adda iti nayon nga pagkasapulanda iti inaldaw-aldaw gapuanan na gagayem ken kabsat sigon iti impormasyon ken naadaw tayo karagiti kabagyan na mga kaibigan ket dududwada nga agbibiyag iti karaytoy pagtatayngan da iti karayta gundaway mga kaibigan. So iti gagayem ken kabsat ket inapaay iti maysa karagiti kabsat dagiti executive producers tayo iti JCQ ANSAGAY Foundation ani Mama Shirley Draquito ngayso nagagayem kabsat ket agnana eddamet iti Reno, Nevada iti United States of America gagayem ken kabsat. So intay makiyasar sarita ken ni Lula tapno ti kastaket intay man makidamag no kasano iti sitwasyon da iti panagbiagda iti inaldaw-aldaw. Lula, kasano iti panagbibiagyo iti inaldaw-aldaw ta damag ko ket
Dududwa kay kini lolo nga agbibiyag dito pag nanay danyo lola. Okay. Narigat puti pa nagbiag ni anak ko. Angam narigat puti pa nagbiag da anak ko. Kasi nila tamot kung kaya ito napakmakmud dirigat. Kaya dak makatid na yun. Okay. Ano trabaho ni lolo lola? Awan na ko. Sa Paris kami kung di makapag na. Sa kanya ko. Okay. Gapoy agad kakaasi Saan dito. At gawak mo talaga makatig na yan ako. Kaano tipan naka-stroke mo lola? Saan mo na bulan dede. At 12 ka naman. Ito last year kasjay. Okay. Okay. So, hindi ka dito agundaway, ana iti maukunam teman panagyaman mo, karagitay nang TED, nagipaay ka rito impaay ti JCQ ANSAGAY Foundation lola. Yaman ako na iti kasi nga maipaay kada kami anak ko kami kita tirigat ni ket yaman ako na kinabibista ikandan to kumamot iti kang garbukada nga agumbanog mo ti papayda to kada kami nga halimakban mo. Okay. Yaman at pahin ka kada kayo anak ko kada kayo sa ako. Agyamong pahin anak ko sana isutas mga kanay PNK imbag ni anak ko. Gustawa na sirserbi kada kami. Tadi kayo makasapul na anak ko. Okay. So, ano dagiti kang kanem tinaldaw-aldaw? Tamarang gaya anak ko. Subuti andang nga natin ni. Okay. Yes, gagayem karabsat no adapay dagiti mangayat nga mangtulong kinilula gapuanan natay suna ket agmen maintenance gapo pa lang detoy panaka-stroke na itay kalabes. So kadagiti so aming viewers iti JCQ online TV and of course dagiti mga subsubaybay gagayem karabsat ti naduma-duma programa iti JCQ ANSAGAY digital media platform gagayem ken kabsat ket agun-unoy kami tapnon ti kasta ket tulungan tayo ni Lola Celestina Geb manipod iti barangay Pulangi iti ili ti Bakara tapnon ti kasta ket manayon pay ti panagbiag na ken of course matulungan tayo iti pamilya nagapuanan na ta dududwa dalaeng agbibiyag iti asawa na iti kadayta agundaway gagayen kensat. So agun-unoy kami iti biyang ti JCQ ANSAGAY Foundation tapno ti kasaket adadupay dagiti maipay tayo ken ni Lola Celestina Geb. So Lola no kayat mo pa iti agpanawagan kadagiti kakabsat tayong supporters iti JCQ Online TV daytay may saritam Lola. Kayat ko pumaanak ko kayat lat ko mga kailangan nga tulungan. Tapos tayo adyak mo't maka manati agas manati maintenance mo ti may sa kadaal daw. Upat oo. Okay, so upat iti upat ti malin. Oo. So upat gagayan karabsat upat nga agas upat a klase iti agas iti tumtumaran na iti kadaal daw gagayan karabsat. So kariso amin nga viewers iti JCQ ANSAGAY digital media production gagayem ken kabsat ket agun-unoy kami tapnon ti kasta ket matulungan tayo adado pa iti maitulong tayo ken ni Lola Celestina Geb. Lola, dapat na yun nga inted na Michelle Lee. So awaton dito sa dapat nayon
Panggastos. Panggasto yun, itinaldawal daw lula. Ayan. Awatan lang. Yaman kami kakabsat. Langkit kayo, tulong ka na kami. Nag-lost ko senior citizen ka mga biyan. Lolo. Bihan ka makaobra ang kakabsat. Dakilo na yung panagyaman ko ito. Matulungan na kami. Sa pala kumagana ako, Diyos ta. Ikan na kayo, di manahin na pa nagbiyag kas tamat ko sa mga at yung kan kasgasat yung agbamban na kakabsat. Kamay ramang kami kada ito yung nagbamban na ganyan. Okay po. Kala, hanya po Diyos ti. Pero lang amang ngasiti ka kayo. Amin. Nang nangruna kayo, iti anak. Nga nang itandulo to dito. Lolo. Awan dito no awan damot. Kasta kayo mo't kakabsat. Agyaman kami. Ika na kayo niya po Diyos ti manahin na panagbiag. Biyagan sa lunat. Kasta mo't ti pamilyada. Okay po. Na agyaman. Yung mangkit ka dito sa amin na kaya Okay po. agyaman kami kakapsat. Agyaman na kadagiti naayat nga timulong kini mother ko, sir and ma'am. Ket agyaman kami nga ta nasaya at kayo nga timulong kanya data narigat ti panagbiag ti naganak. Ket no dapay nananay nga tulong nga sumangbay ken ni nanag yaman ng unay. Narigat ti panagbiag ti naganak ni sir. Katagyaman kami unay dito nga naipaay kanya da. Tadi kami mat naipaay amin ti kasapulan da sir. Tanarigat ti panagbiag ni nga anak da sir. Katagyaman kami dito naipaay kanya na sir. Diyos ti angina kada kayo sir. Kun ma'am nga nangipaay kanya da dagiti nga tulong. Ay gagayam ken kabsat ket kaya tayo nga pagyamanan itibiyang ni Ma'am Shirley Draquito nga isuna tatta iti nangipaay karigiti maipaay kada Lola Celestina Gieb iti karaytoy nga gundaway gagayem ken kabsat ken pagyamanan tayo met mga kaibigan iti biyang dagiti executive producers tayo da Sir Amante Ansagay ken ni Ma'am Odette Ansagay mga kaibigan nga isuda ket nakabase da amin iti Reno, Nevada, USA. So iti JCQ Online TV ken iti biyang ti JCQ Ansagay Digital Media Production ken iti grupo iti JCQ Ansagay Foundation mga kaibigan ket agyamyaman karagiti suami na mang subsubaybay mang tartarabay iti karaytoy nga binukel dagiti executive producers tayo gagayem ken kabsat. So siyak ni Joey Cordero Kiawit manipod iti barangay Pulangi, Bacara, Ilocos Norte gagayem ken kabsat.